Dan efeknya tuh memang seburuk itu ya. Dia tuh kalau efek ngoro itu kalau tiap pagi kelihatan lemas terus. Nah, karena oksigen di otaknya waktu dia tidur itu kadang-kadang nggak tercukupi. Kan napasnya tidak adekuat ya. Padahal tidur itu kan proses penggantian sel yang pasti itu. Nah, jadi kita tuh kan selnya misalnya jatahnya malam ini ganti 100, ya harusnya besok ini 100 sudah ganti sel baru. Nah, dengan dia tidak adekuat tidurnya nanti dia nggak mencapai tidur yang dalam, REM sleep-nya nggak sesuai. Nanti mungkin yang terganti cuma 80. Akhirnya kita punya 20 yang sel yang dipakai buat besok itu rada akhir selnya. Oh. Nah, kalau itu terulang kembali, nanti kan kita ngutang terus. Oh, sleep debt jadi ya? Iya, kayak dikejar pinjol jadi. Iya, makanya. Oh ya, soalnya si Dori mukanya gitu.